Factores de riesgo que pueden contribuir a los ronquidos. Los factores de riesgo que pueden contribuir a roncar durante las horas de sueño son: ser hombre. Los hombres son más propensos a roncar o a padecer apnea del sueño. Sobrepeso. Los hombres con un diámetro de cuello de 43 centímetros o más, o las mujeres con un diámetro de cuello de 40 centímetros o más, y las personas con sobrepeso u obesidad tienen más probabilidades de roncar o padecer apnea obstructiva del sueño. Vías respiratorias estrechas. Las personas con una forma alargada del paladar o unas vías respiratorias estrechas o con mayor facilidad para colgar tienen más probabilidades de roncar. Las amígdalas o adenoides grandes pueden reducir las vías respiratorias, causando vibración con el paso del aire y resultando en ronquidos. Beber alcohol. Como ya hemos comentado en otros vídeos, el consumo de alcohol, sobre todo antes de dormir, relaja los músculos de la garganta, aumentando así el riesgo de ronquidos. Problemas nasales. El tener un defecto estructural en las vías respiratorias es un factor de riesgo para los ronquidos. Si una persona tiene un tabique nasal desviado o sufre de congestión nasal crónica, sus probabilidades de roncar durante las horas de sueño son mayores. Antecedentes familiares. Si tus padres o hermanos roncan o padecen de apnea obstructiva del sueño, tienes más posibilidades de roncar o ser diagnosticado con apnea obstructiva del sueño. Si te interesa este tema, no puedes perderte nuestros vídeos relacionados.